Kero, kero, kero. Kericho Bank. Share with you. Share with Social media, Otieno. Otieno kabisa. Lakini tunashukuru Mungu. Bado, bado. Mnaweza ongea tu zenu mimi. Mnaongea tu zenu. Onge expanden kole sikoame. Takileini, take expanden kidogo. Expanden kidogo kole sikotok chi tugul. Onge expanden sikocoveren chi tugul. Sikocoveren chi tugul, ongele, ongele. Boss. Yeah. Sikotok komie, onge expanden kole sikotok komie. Coverage. Attention, please. Are you guys ready? Yes, yeah. Ready when you are. The great people of Kericho and the distinguished members of the Fourth Estate, that is the press, we've gathered here today in the morning for a big occasion ever witnessed in the politics of our great county of Kericho. Together with my colleague Engineer Fred here, and the many of our supporters and the great people of Kericho, we have a statement that we want to issue jointly together with my colleague, Engineer Fred. I'm Dr. Mutai, the gubernatorial aspirant, Kericho County, under the party of UDA. And we have a statement to make with my colleague who was equally contested for this position. But today we've reached a great agreement. Ladies and gentlemen, good morning. Good morning, sir. We are gathered here today as leaders of this great county of Kericho to declare our joint aspiration and agreement to the following effects: that henceforth, the Honorable Dr. Eric Mutai will contest for the gubernatorial position, Kericho County, with Engineer Kirui Frederick as his running mate. During and after the UDA party primaries scheduled for 14th April 2022. Yes. This decision was arrived at after wide consultation with the people of Kericho County. Yes. This unity of purpose is meant to enhance the quality of service delivery and spur economic development of our great county. We urge all our supporters to support our endeavor and promote peace during the impending nomination exercise. God bless you. God bless Kericho. And Engineer Fred. Thank you. Ladies and gentlemen, good morning. Good morning. We are gathered here today as leaders of this great county of Kericho to declare our joint aspiration and agreement to the following effect: that henceforth, Honorable Dr. Eric Mutai will contest for the gubernatorial position, Kericho County, with Honorable Engineer Kirui Frederick as his running mate during and after the UDA party primaries scheduled for 14th April 2022. This decision was arrived at after wide consultation with the people of Kericho County. This unity of purpose is meant to enhance the quality of service delivery and spur economic development of our great county. We urge all our supporters to support our endeavor and promote peace during the impending nomination exercise. God bless you. God bless Kericho. This statement was signed by Honorable Dr. Eric Mutai and myself, Honorable Engineer Kirui Frederick. Few questions and for vernacular stations, you want us, you will tell us how you want us to go about it. I think probably we can say in Kalenjin. Yes. Haya, tusikie, tusikie. Biikab Kericho County, ochamgei tugul. Chamgei. Kakiumake ra en betutab raini, ko ki kandoikab county nyon nebo Kericho, kekonun anan kemeken statement ole kibenditoi en ng'alekab sometab kura nebo governor. Kong'eten raini, Honorable Dr. Eric Mutai kowendi kosome ng'echeret nayat county nyon nebo Kericho. Kakisainen statement anan statement nekasainen Honorable Dr. Eric Mutai ak ane Engineer Fred Kirui. Bikyok chebo kotab Kalenjin ak bikyok chebo Kericho, oamune tugul. Jesu. Kakiumgei rani asikobit kemwa kele kakeyonchine ak His Excellency the Engineer Fred Kirui kele lewenisiet nemi tai yono en kasitab ang'wan wikini, awendi aiku the flag bearer nebo gubernatorial position en chamaitab UDA ak Engineer Fred Kirui koiku running mate nenyunet. My party primaries kityo, lakini akot kokakobek the party primaries. Ng'alechu kokakiyonchine after kakeng'ololchine ak kandoik chebo Kericho ak bikyok chebo Kericho chebunu tabaka mbalimbali, kiyonchine ng'alechu. Kayonchinet nekakiyonchine kobo keker kele kakinyoru Kericho nekim en ng'alekab maendeleo, nekim en ng'alekab delivery nebo services, sikorib bikyok tugul chebo Kericho. Kakisom supporters chechoket tugul kong'eten ole mi en Kericho County kele ongerib kalyet, ongeyai lewenisioni en kalyet, ak kotoretech Jehova biikab Kericho. Kakisainen statement ni Dr. Eric Mutai ak Honorable Engineer Fred Kirui en betut nebo rani. One question. Wacha niseme something. Good morning, ladies and gentlemen. Good morning. I am here to give support to the Honorable Dr. Eric Mutai and the Honorable Engineer Fred Kirui. After wide consultations, the two leaders have agreed and they have told us Kericho is bigger than the two. And us as leaders at the lower levels, we are going to support them fully. Nebo oeng kora, amache amwa ale kiweche kongoi en betutab raini amun kinyoru katiaknatet nekikeborchigei en Kerichoni en kasarta nekoi. Dr. Eric Mutai ak Engineer Fred kimokwok chemiach amun koker ole oo bororiet kosir okwek. Ko ngobwa ngunoton keleok, may God bless the two of you, bless your leadership, and good things are ahead of us. Asante sana. Swali moja kwa Fred. Tunajua between now and nomination imebakia siku moja. So, ulyonen ngunon oker kole biik checheng'e kaineng'ung karon en ballot simapcheak en kuraisiek chebo nomination? Kongoi mising. Amache amwa ale echek ko ki aspirants chebo chamaitab UDA, keng'ololchindosi ak chamait nguni amun kakituyegei ak mwenzangu Dr. Eric Mutai keker kele karon kakibir kura ko chito nekamokyinchi Fred kebendi kora kesome chamait kelenchi koi kole kakibirchin anan kamoche. Amun chamainyon nebo UDA Democratic ako kotestai coalition akoi amut ko akoi raini kosaineni chamainyon coalition agreement. So amache ale echek ko kakisainen kobit kiyonchinen, ko kangokakiyonchine ko supporters chebo Dr. Okay, thank you. Amache amwa ale kongebendi ane especially konawendi asomoti ng'echeret nebo governor, ko kwawendote en komoswek cheterterchin en county nyon nebo Kericho. Ko kit agenge nekosomei biik ko kong'eten okot ko last year December, kotomo okot ko kedeclaren kele nomination nebo chamaitab UDA komiten au. Ko kichang biik okot en ireu chetonondos chekikila kolenchech oyomengei. One of the aspirants anan one of the leaders ko ki Mheshimiwa Karimbo. Kiyom inendet kotuyech several. Lakini ko kikakilenchi kangerwai tugul, sikeker en tai yuno kit nekiyoe. So kimiten ng'ololchinet kong'eten. So mamiten kele kakituitosikei ngamun kakiywei lewenisiet anan ko nee, acha. Echek ko kakiker kele biikab Kericho ko kando kosirech. Nataka niseme ya kwamba sisi kama wanachama wa UDA, mimi Engineer Fred Kirui, tumepatana na kuungana na mwenzangu Dr. Eric Mutai, yeye aweze kugombea kiti cha ugavana na mimi nikuwe naibu wake katika kinyang'anyiro cha chama cha UDA ambayo inakuja. Nataka kusema kwamba hatukupatiwa